wa sunnatihi rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para alim, para ulama, para imam dan petugas syara. Terkhusus yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ayahanda Bapak Haji Masyhur yang hadir bersama kita. Alhamdulillah, semoga Allah senantiasa memberikan keberkahan hidup kepada beliau, diberi keluasan hikmah, sehingga hajat-hajat beliau semoga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para tamu undangan, para pejabat pemerintah, dan juga para tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh panitia pelaksana. Wabil khusus orang tua kita yang telah membangun masjid ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hadiah yang istimewa, bukan hanya di dunia, tapi juga kelak di akhirat, insya Allah. Bapak Ibu sekalian, sebenarnya tadi ada istilah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua istilah marepa yangkalinga. Idi Ogie de tu nengka to makkeda mammauli, tapi to makkedami mammaulu. Nasaba tennia wettunna ajajiangenna Nabitta iperingati, tapi kehadiranna Nabitta iperingati. Apa iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahirannya. Tapi iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, maka peringatan terhadap orangnya. Jadi iyako maulid wettunna, iyako maulud taunna. Orang Bugis mengatakan mammaulu, tidak mengatakan maulid. Magai, nasaba Nabitta memetto naperingati dan tidak terikat oleh waktu. Makanya esso ajajiangenna Nabitta sining, engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Yang jelasnya Nabi lahir pada hari Senin. Nasukkurukiwi Nabitta esso ajajiangenna dengan berpuasa. Nasaba makko memettuiro ale malebbina Nabitta. Iyako sukkurui, mappuasai. Jadi salah satu tanda orang yang bersyukur adalah mempuasakan ketika Allah memberikan nikmat. Iyo ko idi to manre. Manre sukkuru. Iyako to melo mala dasar to makkeda mappuasa sukkuru. Makanya 10 Muharram juga puasa syukur. Nasaba ipassalamai Nabi Musa. Napuasa ti Nabitta. Jadi puasa tanda kesyukuran. Iyo ko idi manre tanda kesyukuran. Iya. Tapi de' nasalah. Tidak salah. Cuma masing-masing berbeda alurnya. Kemudian, magi niperingati kelahiranna Nabitta. Iyaro tau panrita rioloe purai nataliti ri sininna tau jajie okko lebo'na iya tanaewe, mappammulai riolona Nabitta, gangka meninggalnya Rasulullah. Laisappai kega tau kaminang mega decenna dan balik paling berpengaruh dalam kehidupan dunia. Ternyata nabiemi. Na 25 nabi dan rasul irisseng manemmo esso jajiangenna. Tapi made niperingati maneng esso jajiangenna. Na manessaro nabi manemmo to. Nabi Musa irisseng esso jajiangenna, Nabi Isa makkoto, Nabi Ibrahim irisseng uleng jajiangenna. Kenapa tidak diperingati kelahirannya? Makkedai tau panritae, iya meloe mala agguruangeng ri ajajiangenna tassiddie tau yang berpengaruh, nasappai kega tau kaminang mega decenna. Iya tu yokko linoe. Nappi kaminang cedde atassalanna. Engka lima tau. Nomoro siddi Nabi Nuh. Nomoro dua Nabi Musa. Nomoro tellu Nabi Ibrahim. Nomoro eppa Nabi Isa. Nomoro lima Nabi Muhammad. Iya limae tauwe, iyana yaseng ulul azmi. Na iya limae tauwe, iya Nabi Musa, mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Isa makoto, ini kesannya, Nabi Nuh makoto, Nabi Ibrahim makoto. Pura mabbelle. Lagi sappai pole okko limaewe, engka dua tau maponco umuru'na, cedde atassalanna, namaega decenna. Nomoro siddi Nabi Isa. Nomoro dua ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana Nabi Isa iperingati esso jajiangenna nasaba de metau pernah mate. Itu, de mate. Makanya Nabi Isa diperingati dengan Natal. Nabi Muhammad dengan Maulid. Iya Nabi Isa yakkami lokko langit kedua, de namate. Nangiro langit pertama kan Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa. Niga nasibawang okko langit kedua? Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Apa iya Nabi Zakaria alena mato piarai indokna Nabi Isa, Maryam, anak darai nalai napiarai, nassabari gangka maraja najajiangeng Nabi Isa, melo itu siumuru Nabi Isa siba Nabi Yahya. Iyana dua langit kedua nonroi. De namate Nabi Isa, yakkami menre ko langi. Maka ketika dia diperingati kelahirannya, de nancaji masalah. Tapi Nabi Isa tidak bisa dijadikan panutan full, de napada Nabitta. Magai, de nabbaine. De nabbaine Nabi Isa. Jadi, yako makkedaki bagaimana membina bahtera rumah tangga, de nacocok yaccuri Nabi Isa pada bainena. Ah, Nabitta mi. Maka manusia yang paling sempurna bisa diikuti, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi makalelleang, iya ko engka tau makanja okko lino, mate pi nappa iperingati. Amateanna tonna tomi peringati, tania kelahiranna. Kira-kira. Iya tu ampai pa nengka tau hebat mate, tappa makai ga bunga ku yolo bolana. No? Padahal wettunna tu de napaja ipauja. Sisenna mate, bu, penno bunga-bunga karanga bula yolo bolana. Iya. Turut berduka cita, turut berduka cita, padahal wettunna tu de napaja nacobi-cobi. Tenggere. Mate mani, nappa Nabitta. Tennia tosi esso amateangenna, tennia to kematiannya menjadi peringatan. Aganna pale, justru kelahirannya. Iyanatu ampai ko engka tau hebat Soeharto. Aganna peringati kematiannya, makkedami haul. Haulnya Soeharto, haulna Gus Dur, haulna Hasyim Asy'ari, haulna Soekarno, itu haul kematian. 1 tahun kematian. Jadi haulna mi peringati. Tapi iya Nabitta tania, justru kelahirannya. Itu pesan. Makkeda iyaro Nabitta de nengka namate untuk umatna. Hidup selamanya. Makanya, idi umatna Nabitta, setiap meloki matinro, setiap mau melakukan sesuatu, maka pasti Rasulullah selalu kita hadirkan. Aja na iyako to mabbarasanji bawang ni pahadere Nabitta, tidak. Di dalam sholat pun kita menghadirkan. Makanya itu Nabitta, dua tu undanganna, dua tu undangan lokko Nabitta, undangan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Itu namanya mengirimkan salam. Iyako "Allahumma sholli ala Muhammad", mengirimkan salawat. Na iyako sempajangnge, aga la yolo, tania salawat, sellengnge jo la yolo. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Imonri mani nappa makkeda, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Yoloi sellengnge, nappa salawat. Makanya biasa paccarama itu makkeda, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat." Tapi de nabere sellengngi Nabitta. Makkedai tau panrita pahakikie, nanigi-nigi melo sisumpung Nabitta, kiringengngi bere selleng. Tapi nanigi-nigi melo lolongengngi syafaatna Nabitta, maka kiringengngi salawat. Untuk terkoneksi langsung dengan Rasulullah, kirimkan salam. Makanya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu semua adalah namanya Rasulullah. Cuma Toha ini biasa orang protes. Padahal kalau dia baca salawat, na baca mui, "Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Rasulillah." Itu kan juga disebut. Cuma ketika tunggal kadang nasengi tania asenna Nabi. Magi Nabitta nikiringeng salawat. Padahal iyaro Nabitta kan manessani salama. Apa iya tu ko to makkeda, "Allahumma sholli," e Puang talengngi asalamakeng, "ala Muhammad." Jaji illau doangengngi Nabitta salama. Padahal degaga tau ijami salama pammula kecuali Nabitta. Tapi magi ni illau doangeng salama, makkedai tau panritae. Nanigi-nigi millau doangengngi Nabitta salama, maegangngi asalamakeng nappunnaiye, naiya nakiringi lokko Nabitta. Akkalibarakenna, pada kongka panteng yarega bakoro, makkedaki dikato. Penno wae, nappai patamai wae, lebbi megai tabbolloe naiya tamai. Makko matitu salawat lao ri Nabitta. Makanya siapa yang bersolawat satu kali, nanigi-nigi tau kiringangi bere selleng Nabitta, kiringangi paddoangeng asalamakeng, akkaciceng. Puang Allah Ta'ala wala yakka 10, malaika'e malettui akka 10, Nabitta nacatat toi untuk lolongeng syafaat. Jaji tellu barakka'na salawa'e. Nomoro siddi ko tabacai ciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawa'na Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli, tapi pammase. Jadi cicemmi massalawa lokko Nabitta, nawalai pammase Puang Allah Ta'ala 10 lokko ridi. Ciddi bawang pammasena Puang Allah Ta'ala genna'ni ipake salama lino akhera, apalagi ko 10. Yang kedua, malaika'e massalawa lokko ridi. Aga salawa'na malaika'e? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad. Tania. Aga pale? Mangoloi ri Puang Allah Ta'ala, nillau addampengengngi sininna dosata. Kemudian yang ketiga, engka malaika mala iyaro salawa'e, nantara ilokko Nabitta. Dan ada malaikat yang menjaga di kuburannya Rasulullah. Setiap salawat yang dikirim itu akan sampai kepada Nabi. Kecuali engka siddi wenni naseng Nabitta. Dalam Sunan Abu Daud, tidak, salawat itu tidak dijemput oleh malaikat. Engka tu wenni, de nijemput salawa'e. De to nantara i malaika'e. De to nallaporo malaika'e ko Nabitta, magai? Nasaba Nabitta langsung mangkalingai ko massalawa'i tauwe. Kapan? Itu pada malam Jumat. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali pada malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Amalan sederhana, tapi itu sangat luar biasa manfaat. Apa ya ko meki tama suruga, dua mi jalurna, Pak. Tania sempajang, tania passidekka, tania. Aga jalurna ko meki tama suruga? Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Tania sempajang, namo massempajang iko de niamase. Kamakkiro. Tapi okkoni ro matu tau panrita makkeda de, okkoi sempajangnge monro pammasewe. Nasubbui Puang Allah Ta'ala pammasena okko pakkasiwiangnge. Nasubbui Nabitta syafaatna okko kasih sayang dan amalan-amalan sunnah. Iyatu ampai agamata dua tingkatanna agama, dua tu tingkatan ibadah, engka wajib, engka sunnah. Puasa wajib, tadi puasa Ramalang itu, puasa nasar. Puasa sunnah. Iya wajib e, lari loki pammasewe matu. Makanya deni teppu appalanna, de tu ga makkeda nigi-nigi mappuasa Ramalang seko appalanna. Nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna. Tidak. Kenapa? Nasaba iya pammasewe de nabilang pahala. Iya tosi ibadah sunnah, iteppu tosi appalanna. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunnah fajar, sempajang sunnah subuh, masaro lebbi na iya lino lolo lisa. Man shalla arba rakaat qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira. Siapa yang sholat empat rakaat sebelum duhur dan empat rakaat sesudah duhur, iharangengi nagessa api neraka watakkalena. Jadi itu sholat sunnah. Iya ko sempajang, nigi-nigi massempajang loro, de niteppu. Magai? Iya pammasewe, de nabilang pahala. Tapi iyaro sunnae, lari lokki syafaate, itulah yang disebut pahalanya. Makanya engka mana tingkatanna, sempajang parellu, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, sakka wajib, engka sedekah sunnah. Kan begitu. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah, puasa wajib, engka puasa sunnah. Nah, iya sunnaewe kadang tidak dibatasi, nasaba permintaanna Nabitta. Iyanatu ampai puasae, oh, ega parupanna puasa tu. Engkani puasana Nabi Daud, engkani puasana Nabi Musa, engkani puasana Nabi Adam. Iyala maneng. Gitu. Iya. Nabitta millaui. Apa makkeda cinampa ladang miji umma-ummaku, iya cinampa mitu. Padena pada umma-umma madiolo engka dapi 500 taung umuru'na, 300 taung. Naiya ummaku 60-na kaminang matanre. Iya tona pattinro, iya tona mega nu makalelleang najama. Naiya ko deni iyala maneng, iya manrasai. Iyanatu naillaui Nabitta. Alengnga puasana Nabi Adam, aletto puasana Nabi Daud, aletto puasana Nabi Isa, aletto amalanna Nabi Syam'un. Naillau maneng Nabitta sehingga dikumpul. Iyanatu magi nengka puasa tellungngesso lalenna siulengnge. Makkedaki sidi puasa putih, puasana Nabi Adam. Apa Nabi Adam wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, ina mabolong maneng alelena. Apa madosai? Madosai, mabolong to maneng alelena. Mappuasai siesso, bage tellu watakkalena mapute. Sepertiga. Mappuasai duangngesso, dua per tiga watakkalena mapute. Mappuasai tellungngesso, mapute maneng alelena mapaccing. Iyanatu nayaseng puasa putih. Saum min ayyamil bid. Tania puasata itu, Pak, puasana mi Nabi Adam, wettunna medosa. Tapi nasaba iyaro najama namapaccing alena, naillaui Nabitta, alettui ummaku napake toi supaya mapaccing toi. Nah, iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasai siuleng bujur. Itu puasa putih. Makkedai ulama pahikmah, iya ko engka tau mappuasa putih tu, de tu namasolang mana watakkalena. Bettuanganna de nanre to. Malolo pulana. Jadi makkunrai ko meki malolo pulana, aja na tassa kingker. Aja na tassa kingker. Iya banna ro puasa putih ro tajama. Ya. Saum min ayyamil bid, 13 ompona ulengnge, 14 ompona ulengnge, 15. Atau makkeda 14, 15, 16, pas tengngana. Anu, puasa pertengahan bulan. Iya. Iyanaro aja na, iya ko skincare mega ladde modala'na. Na de' toje wita na maladde mappengaruh skincare, pangke ro punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Aja na. Itu. Kemudian, puasa, iya puasa iya. Iya sempajang sunna e makoto. Sikiri e makoto. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina makko mani kesalahanna Nabi Nuh. Tapi iya nabaca, magi anengka itarima toba'na. Gitu. Makko mani kesalahanna Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iyanaro nabaca, nassabari, naitarima toba'na. Jadi makkeda to panritae, ina nillau manengngi ha nabitta. Makkeda iyana nabaca nabiewe, nitarima toba'na, aletti ummakku. Iyanatu ampai iyanaro sikiri'ta idi. Kega namakanja yonroi bacai, idi mani sapparengngi wettu. Apa pada lea reppata to? Iya ko pagawai reppana ko essoi. Iya ko makai ga? Tapi tasappani makkeda iya ko ku istirahat-istirahat iya, de to gaga. Iyanaro tabaca. Cuma iya sikiri e beralih wi. Nasaba sibuk ma HP ki. Iya, sibuk ma HP. Na iyaro Facebook e de nengka natinro. De gaga jam tidurna. Iya, dessa kada iya bukka atau ditabukkai ha. De nengka nakkeda matinro jolo. Iya natannia idi mate memangngi. Iya. Jadi ini teknologi sekarang. Makanya engka kanja'na, tapi engka tojana. Cecawali nasa gurutta Kali Sidenreng. Iya ko mupake ko makanjai mappedeceng, iya ko mupake ko masalah maka sholat. Cecawali. Padai pisoe, iya ko Pu Imang makkatenni napake maggere olokolo untuk makkaroba. Tapi iya ko parampo makkatenni tau sogi natu nanca. Pada-pada pisoe. Iya, HP makoto. Iya ko tau makanja makkatenniwi napake mangkalinga carama napake mangaji. Tapi iya ko tau masalah ya napake ni masobis tu. Iya nana mega makokoe. Mapparingerrang maya. Jadi upasengngi tapakanjaki ya. Nasaba iya tu idi okko lino khalifaki, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sala jokkakai. Yasengnge khalifah passelle watakkalena Puang Allah Ta'ala mappedeceng okko lino. Iya. Passelle watakkale. Iya tu nakkeda inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ya yasengnge khalifah. Passellena Puang Allah Ta'ala. Tenniami Puang Allah Ta'ala jokka lolang, idi lolang, tapi itolai tugasna Puang Allah Ta'ala okko lino. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyanatu ampai, iyalengngi amana bulu e de namelo tarimai, iyalengngi amana tasi e de namelo tarimai, langi e de to namelo tarimai, malaika e maladde pa, tapi tauwe malai, rupa tauwe. Pa macigau memang. Maka nasa alemmoi mai. Taroi monri pini rita. Ini. Jadi inilah amanah, aja lalo tatassala. Apalagi matu macawe pemilihan tauwe, itu? Pemilihan bupati, pemilihan gubernur, aja tamabela makkutana ko, ya assempajang bawanni, sempajang sunat istikharah. Aja na takkutanang, kega makanja, maja nangka yakkutanang, nangka ro Puang Allah Ta'ala. Okkonaro takkutanang, tapakanjakini bajjenneta, nappa tapakanjaki angolona atitta, nappaki lao massempajang sunnah hajja dua rakang, massempajang sunnah istikharah, minta petunjuk, tilaui, ya kongka matu nalengi petunjuk Puang Allah Ta'ala, makkeda iya seddi macenning atikku e, iyanaro tatoddo aja na tappau-pau. Aja na takkeda, makanja iya, makanja iya. Tatoddo ni. Ko pura tatoddo matu, ko to mate, ko suri monri. Deni tanaiki, sempajangngi mi tanai. Makkeda magi na iyaro mutoddo, makkeda purana makkeda sempajangngi, na purana najama tu, petunjuk iya tu. Selesai ini. Iya, poko makkeda ilanu, makkeda tajangngi jolo. Iya anu makkeda tajatti jolo. Idi na tau liwa eta, tanapa tama suruga. Iya, ini riasa saluman jahuala, alena pusa na idi na pacco pusa. Iya, sediaki, angatta iya. 5 taung tu nacicammi matoddo, 5 taungngi. Pertanggungjawabannya berat. Iya, jadi de itu nama gampang. Kita itu yang diajarkan para ulama, hati-hati. Aja tagampangangi pemilihan umumnya, karena pemilihan pemimpin itu berat. Tasakkami magampang. Bahkan mate nabitta, deni pakedo jenazahna sampai 3 hari 3 malam baru bisa dikremasi. Kenapa? Untuk memutuskan dulu penggantinya. Jenazah saja tidak disentuh dulu, kecuali ada pemimpin yang menggantikan. Aja lalo tacapai kalau pemilihan pemimpin. Aja tacapai. Lalu ki matika. Nalami deceng na wettu mauli, engka kesempatanna ustaz e mapparingerrang. Apa iyo tu idi paccaramae, iya napura naipau tanniana urusatta, meki mangkalinga itanteng tong tannia urusakku ya, Pak. Iya ko suri monri tani pura moga pada kada pura nia tu pada aku masjid Baitur Rahmah, alena tonya tu maka do. Selesai tugasku ya. Ya kan? Iya. Iya. Kemudian, iyaro nabitta, Witai onna ibu-ibu, maladde mario marennu mammaulu. Nappai mabbere selleng protokol, cappuni tello. Saliweng. De wakkada masalai de. Iyanaro buktinna, terbuktini, makkedai tau panritae, agi-agi ipasanre okko Nabitta, tette'i mabbarakka. Ina, iyana sanremo lokko Nabitta, nassikeddangi tauwe tu. Iya, nassikeddangi. Iya nakko Sidrap jaji tello e. Siaga tello jaji ko Sidrap siesso? 3 juta butir. Siesso. Namo apa dangka tello, makkedda to tello. Barakat, barakat. Titani gare. Magi lai buktikan ya. Okko sejarah. Iyaro Hajar Aswad irisseng makkeda batu pole suruga. Awalna mapute, tapi nasaba tuli nabaui, nabaui tauwe megae dosana, engkani dosae lette, nasabari mabolong. Makanya disebut Hajar Aswad. Iyaro batu ero, de namulia sitongenna, kene de nengka Nabitta naleppa baui. Jadi sitongenna tania Hajar Aswad yang mulia itu. Nabitta mi pura baui, makanya dimuliakan. Itu. Walaupun Hajar Aswad itu adalah simbol tangan Allah yang ada di bumi. Iyanatu jadi ko engka tau baui Hajar Aswad itu sanrawe-rawe pada ko limanna Puang Allah Ta'ala nabau ko lino. Tapi iya batu ewe, de na mungkin nabau pattau apa, kene de nengka nabaui Nabitta. Jadi Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Satu. Yang kedua, air Zamzam. Iyaro air Zamzam, Nabi Ibrahim mopa. Tapi pura iyaleng kesempatan, sigessa jantunna Nabitta. Apa wettunna melo ipammeraja Nabitta, nipue arona, naiala jantunna, naipatamo ko diwada idi makkadaki katong, tapi wae Zamzam yalangngi. Na deni bissai, deni bissai atinna Nabitta, makkeda pattarekae, anu macarepae mi atu bissai, na de'na macarepa atinna Nabitta. Sipammula yakkibua na mapaccing memang, degaga carepana. Jaji deni bissai atinna Nabitta. Mage pale, wae Zamzam mi melo ipancaji wae pabbura, makanya yalengngi kesempatan gessai atinna Nabitta. Maka siapa yang meminum air Zamzam, sebenarnya itu sama adalah orang yang pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Makanya tu wae Zamzam pabbura, mancaji tu mappamesso. Nah, yang kedua, yang ketiga. Saya tidak ambil semua karena ada kurang lebih 40 itu. Yang ketiga, iyaro Nabitta ko massui, iya nassu ke saliweng aula tempat makoe bolana, tuli engka allung tutui. Engka allung tutui, itu mukjizatnya Rasulullah. Ada awan yang menutupi kepalanya Rasulullah. Sitongenna Nabitta, de namitau nakenna matesso. Tidak. Nabi itu sebenarnya pengen kena sinar matahari dengan seperti sahabat yang lain. Cuman, iyaro Puang Allah Ta'ala najagaiwi matanna essoe. Apa makkedai pahakikae, iya ko sibettui nurna Nabitta siba matanna essoe, hancurui matanna essoe. Makanya iyaro allungnge itutupi Nabitta supaya matahari tidak hancur. Karena nurnya matahari dari nurun Muhammad. Iya. Pada ko engka setaro matanre na setaro biccu, mabbettui ko sisambungi. Makanya dikasih tarapo. Taraponya adalah awan. Kemudian yang keempat, iyaro Nabitta dega jojona. Nasaba ise'na jojo jing, itulah yang disebut dengan jin karin. De tu gaga tau okko lino dega jojona. Karena semua orang diciptakan itu pasti ada jin namanya jin karin. Tapi Nabitta napasellengi jin karinna sehingga bayangannya tidak ada. Magai, supaya degaga tau lejja iya jojona Nabitta. Jadi bukan keistimewaan apa, tapi Allah menjaga dia. Iya ko jokkai Nabitta, na tau mabiccu newa sibawa jokka, melo sittanre Nabitta. Tapi iya ko tau maraja newa sibawa Nabitta, melo to sittanre. Jaji iya ko engka tau sijokkan Nabitta, iya ko tau mabolong, de na matanrang. Iyanatu nengka saba makkeda, iya ko lebih lala sibawa Nabitta, magi je na memo pada warnana, bettuanna Nabitta. Istilahnya de na maladde sileangeng. Iyatu idi biasa ko to sibawa tau pance, maka tanre cidi-cidi maka pance. Iya ko nite saba ko to sijokkangngi Nabitta, de nang si maladde sisala, magai. Makkeda to panritae, de na melo Puang Allah Ta'ala narekko laihinai tau sideppe sibawa Nabitta. Sehingga Allah menjaga semua orang yang bersama Rasulullah. Iya. Makanya tausahakangi pegaiwi salawatta na to macawe pole ri Nabitta supaya kita dimuliakan oleh Allah. Salah satu caranya supaya kita bisa mulia, tidak jauh dari Rasulullah itu hanya salawat. Makkedaka onna barakka'na salawat e ka tellu to. Iya ko massempajangi kan ita aja pulukumi pammasewe. Iya ko massidekkaki pulukumi pammasewe. Tapi iya ko salawat tellu tu, malaika ini lo tobakang ri olona Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala maletoki pamase, Nabitta naletoki syafaat. Jaji de gaga sikkiri tu tellu langsung ilolongeng kecuali salawat. Namo de ta istighfar ko masalawat ni, lolongeng ni ampunan nasaba malaika e hamillau addampengengngi. Tu barakka na yasengnge salawat. Iya. Jadi, kemakkeda kega na salawat ibaca, idi mani bawang. Itu. Meloki ga salawatna malaikat Jibril, nabacai pangulutta Nabi Adam wettunna melo nagessa Hawa. Apa iyaro Nabi Adam, maharna tania seperangkat alat sholat, tania tu ulaweng, tapi salawat lokko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaratnya ero sebelum menikahi Hawa itu disuruh bersalawat. Nah, salawatna ero nasaba kan depa najaji Nabitta to. Apa Nabi Adam dengan Rasulullah kasiaga belana. Tapi kalena pamulang, huwa awwalu wal akhiru. Pamulangi ri hakiki, paccappurangi ri lahirangnge. Iyanaro nasaba nurna Nabitta jolo ipancaji, iyanaro nasalawaki. Iyanaro niaseng salawat Jibril. Makanya bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli. Pakku makkeda Allahumma salli fi'il mudhari. Makanya sallallahu ala Muhammad itu fi'il madhi bentuk lampau. Jaji depa najaji ale mallahiranna Nabitta, naisalawaki memang. Hanya riaseng salawat Jibril. Nangka tau mabbangun pesantren, suro baca iye kasi sebbu. Sisebbu. Wenni Sining sisebbu, wenni Salasa sisebbu, wenni Arba sisebbu, wenni Kamis, setiap malam suro baca sisebbu. Wedding ibage, salai malam Jumat. Wedding subuh 200, loro 200, assara 200, mangaribi 200, issa 200. Iya ko engka tau mabbangun bola, na cia jaji bolana, tuli tersanda, suro jamai. Akka sisebbu mo nabaca, wedding ibage, tapi khusus malam Jumat, de na wedding ibage. Iyana wenni Juma, assempajang sunnah hajjakengngi dua rakang, tabaca sisebbu, nappaki millau doang. Aga hajatta. Tapi de nipake millau doang ko de na wenni Juma, wenni Sattu de nillau doang, ibaca bammi. Wenni Aha, wenni Sining, wenni Salasa, wenni Arba, wenni Kamis, ibaca bammi ero sisebbu. Wenni Juma pi nappa ipake millau doang. Iya. Termasuk beberapa pondok pesantren itu yang di Jawa pakai itu. Termasuk saya dapat kemarin informasi dari Pondok Lirboyo itu. Maka dia itu salawat Nur Muhammad, salawat Jibril asanna, ya malkang ya. Nangka pesantren cia jaji, suro mamalkang ya. Ya nangka bola ijama cia jaji, janda cia tarala, ya tu suro baca. Itu anak dara maka kunru, baca. Iya. Iya. Tillaui barakka. Iya. Lawi barakka. Tapi 1000. Sisebbu jadi sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi tania Allahumma salli. Jadi itu bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau. Sallallahu ala Muhammad. Nasaba nurna Nabitta ibere selleng. Makanya ko mahalul qiyam itu, ko mabbarasanji itu, ko tettoni, ya dibaca. Sallallahu ala Muhammad. Itu dibaca. Karena yang disalami adalah nurnya. Iya. Kemudian, lettu tette siaga maccarama, Kak? Meni sijang. Aja. Kemudian, meloki maccuriwi Nabitta to, hakikat maulid engka temana wita yase. Iya, mengikuti, iya. Iya. Iya, ko jajakna Nabitta metaccuri. Maraji-raji bela. Tapi duami modala'na Nabitta tu, sabbara na sukkuru. Iyami dua modala'na. Tapi iya ko iyaro ipau magampang, tapi iya ko melo iterapkan, iyae dena magampang. Aga iyaro waseng makkeda sabbara? Iyasengnge sabbara, Pak Bu, sininna anu purae napattentu Puang Allah Ta'ala, tarima malempui. Mabbalui na de natarala, de nanoko. Engka tau paujai de namasussa. Makkomogaro. Marajing memang. Tapi coba gare, saya kembali mengambil napak tilasnya Rasulullah. Makie, iyaro Nabitta, 21 agaga nilauangi okko Puang Allah Ta'ala. Makanya maderri ka tia makkeda iya ko tamaki neraka, macilaka tongangi. Matu piwalengi amalan, engka amalan, Pak, de nalao tauwe okko siratal mustaqim. De toni timbang amala'na, de nitimbang. Apa nappai mallala lokko padang mahsyar, naisuro malaika e lao jempui. Pada idi makkeda to melo lao bara'na misalna okko Juppandang, mallalengi lokkoro, depa nalettu, nappai okko lalengi nijempu, depa niparessa. Iya. Jadi de nalettu okko padang mahsyar najempu, nappai mallala te lokkoro, ijempuni, engka amalan ero. Tapi passidekka. Engka ko haddesa e narampe lima lebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau massidekka, iyaro tau massidekkae de nissengngi makkeda niga tau nasidekkai, tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Biasa ki massumbang makkoro. Ka biasa tu wacaramangnge tu tingkatanna sumbangangnge. Iya ko sumbangan nomoro siddi, makkeda meki ko massumbangi, iya ko engka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro dita. Alena pemmalangi alena. Dena magampang ero. Pak makkedaki idi iya manako nacappuri. Itu dalam mana? Iya, satu. Yang kedua, engka to tau massumbang, ko engka tau millau sumbangan, natutu'mi matanna, nappa najeppu dina denite makkeda disiaga, supaya Puang Allah Ta'ala perrekengengngi nappa nabbereng. Dena nacoco ipake ro ko to mattransfer. Pak tette irissenna ko to mattransfer. Jadi engka tu tau natutu bammi matanna, engka ko sengka ciddi tau matoa, orang tua tokoh masyarakat. Saya ingat sekali itu beliau. Saya sebut namanya ini bukan menyentuh anu. Itu Pung Haji Kade, itu toko emas Ujung Pero. Iya. Beliau itu ko engka tau millau sumbangan, de metoni taidina. Napacaggillumi ulunna, nabukka ilacina, nakemmoi, nappa naleng, nakkeda rewa to. Makkomiro, dia tidak tahu berapa yang dia sedekahkan. Sebab engka meto hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Puang Allah Ta'ala majjanci. Tapi dena magampang tu iyaro, Pak, idi maderri mala oli sulimatta ni getta di siratu sorong pe mata. Biasa ki salah getteng, gitu. Iya. Itu tingkatan yang kedua. Tapi iyonna wasengnge tennia iyaro. Iya ko mappasipulung anak yatim ki, nappa iyaleng ampello, nappa isoting, iparessa mopa iya. Metta mopa igalullu iya tu. De, mattajeng mopa. Tapi iya ko meloki, nappaki mallala loko padang mahsyar, lai jempu memang ni ko malaika ini bawa ila rafiqil a'la, dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Lai jagai memang to. Niga iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge pun de nissengngi makkeda niga sumbang. Carana, laoki okko pondok pesantren, makega kohe. Ke Masjid Agung e, engka Salman, engka pondok, makega. Laoki podangngi pembinaan, engka ga anak yatim piatu, engka ga tau kasi-asi, ko makkeda engka, aja na tapodang asanna, aja to tapasiruntu ka ero nanae. Iya pawajarengngi di sikolana gangka selesai. Aja to tapodangngi ero nanae makkeda iya bantu. Iyanaro yaseng tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Salasaiwi matu iya nanae massikola to siruntu ko pallawangengnge de nengka nirissa makkeda dibantui pura wettunna massikola. Maka orang ini, kata Nabi, yang dijemput di mahsyar itu belum sampai, laiyala memang ni dibawa lokko onrong kaminang matanre. Tapi iya ko iya tu ipasipulungnge nappai bagian ampello, nappai soti, nappai penre, membagi, mettai galullu mopa iya tu. Iya, iya, dia pernah langsung iya tu. Jadi itu ada tingkatan. Iya tona passidekka makkoewe. Ada manfaatnya yang kedua. Narekko takko engka masalah toloi, na de nagaga tau wedding pabantu, dottoro ko engka lasa, makkeda dottoro e de ga pabburana, attunru totoni. Assempajang sunna hajja ni donrakang, nappa ko suju paccappurengnge tillauni, engka pakkasiwiakku makkoa Puang. Degaga uharapkan kecuali pammaseta, tapi willauwi barakka'na iya ko pakkasiwikkue, tapaleppaka pole ko lasakku. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya ko sumbangan langsung, de nacocok ipake bertawassul. Nasaba itentukan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko muabberengngi ciddi aleko 10. De na dipake, de nacocok ipake bertawassul iya tu, talleppo-leppoi. Apa manessai? Iyami wedding ipake bertawassul, anu de nirisseng. Nah, istilahnya amal rahasia. Seperti itu tadi. Jadi de tu namagampang. Engka mo tu, sempajang sunna engka to. Iyana tu ya ampai maradi ro paggurung makkeda, aja je nasikkiri mana tapake. Aja. Ko pura mangaribi lettu issa, makkedaki baca subhanallah, subhanallah, baca la ilaha illallah, baca la haula wala, tidak masalah. Puraki massempajang subuh, tapi mesti engka sikkirita, tania leppa lillah. Tania baca Quran. Tania sempajang. Tania. Mesti engka sikkiri rahasia, tenna leppaka lillah. Aga pale? Tudangngi, ipangoloi alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahadere i Puang Allah Ta'ala. Nappa ipangolo tapakkoroki, degaga leppa lillah. Magai? Sikiri yang seperti itu, sijammi masero lebbi naiya massempajang sunna sisebbu rakaat. Apa iya ko lapaleng maderri butuhkan lino, bacai la ilaha illallah kasekoe, makkoa tauwe. Tapi iya ko iya onna tapakkoroe degaga. Maka mestinya ada zikir yang tidak dilepaskan oleh lidah, tapi merasakan kehadiran Allah. Namo 5 mi menne, ko motoki massempajang tahajud, na selesaina massempajang, tapakanjaki rampenna nyawata, tabere sellengi nabitta, nappai pangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko purani mappangolo, tarasakangi bersama dengan Allah. Iya ko meki sibawa nabitta, bersama dengan Rasulullah, melebur dengan cahayanya Nur Muhammad. Titai aleta pada cahaya biccu'e, tama di lautan cahaya Nur Muhammad. Tamaki okoro. Nappa tapatennang atitta, tabere sellengi nabitta dalam hati. Itu yang disebut para ulama passiddiwi alemu sibawa Nurun Muhammad. Nah, iya. Jadi de' to tu namarejjing, tagguruiwi, iyami ko ma-HP ki de' nullei. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi aja nasikkiri maneng. Jadi engka baca Koratta, alhamdulillah. Apa itu baca Korangnge parellu, apa syafaatna Korangnge de' napada syafaat laingnge. Iya ko syafaatna Nabitta kan dua rupa. Engka syafaat khusus, leijempu tama suruga, ipaleppa minum oko Talaga Kausar. Engka to syafaat umum, oko pi naraka nappa iduppai. Tama pi naraka nappa yala. Biasa ki mita pengurusu travel umrah. Iya tu pengurusu travel umrah, de' gaccau sije lokko bandara. Pengurusu, de' gaccau paccappurangi menre ko pesawat. Apa menre maneng pi jamaahna, nappa menre, makko lebba tu Nabitta. De' gaga cau yoloi bukkai pintunna suruga, tapi de' gaga cau paccappurangi tama suruga. Pattama maneng pi umma'na nappa mattama Nabitta. Namallao lisu lao naraka Nabitta male umma'na. Jadi syafaat Rasulullah itu bukan hanya untuk beriman, tapi juga untuk orang yang berdosa besar. Makanya itu tau mappangewangnge de' namaulu, Pak, de' napa aja itu. Tau-tau itu maulid bid'ah masuk neraka. Iya magampang jawabakku. Makkada iyaro tau de' namaulu, tau mitau tama ranaka. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Kenri siruntuk kira-kira. Hah? Iya. Iya, iyaro tau de' namaulu apa makkada bid'ah aja mamaulu, masuk neraka. De' namaulu magi, mitau ittama ranaka. Iya tosi tau mammaulu, de', maulu ko, pakalebbi asso jajangenna Nabitta. Nabi je mulolonga ko syafaat, masabari tama suruga. Jadi ciddi mitau tama ranaka, ciddi macinna tama suruga. Kenri siruntuk matu kira-kira. Iya, iya. Makkada aja ro matu, engka matu ko je pale. Gitu, kira-kira. Iya. Jadi saya wasiatkan ini. Sitongenna ya maulid e de' gaga hukumna, Pak. Nasaba takdir mi to. Maulid, waktu kelahiran. Masa makkadaki bid'ah waktu jajinna Nabitta? Iya ko iperingati, tergantung pekko carata. Itu, iya ko to mammaulu age pigau, mangkalinga carama, mangkalinga pangaji, mabbarasanji, massalawa, kemudian massidekka, paccappuranna manre. Itu, engka ga sala koro? De' gaga. Mape nakkada bid'ah? Asenna nacecca. Peringatan maulid. Iya ko makkada tabligh akbar dalam rangka kelahiran Nabi, de' nasala. Iya mi ko makkada maulid, salah. Berarti kesinna misi salah. Iya. Tegere. Tapi saya ingin kasih tahu, Pak. Saya pribadi kadangkala itu bikin komentar di Facebook, oh, takko engka wettukku. Makkadaka, kega je sitongenna salah. Mabbaca Yasin i wenni Juma napasalaki. Kan keto pasali mabbaca Yasin wenni Juma tu? Tabali gare. Tacoba gare bali e. Engka ga laranganna Nabitta baca surah Yasin? De' gaga. Wettunna ibaca engka ga larang? De' gaga. Parentana mabbaca Yasin, diperintahkan membaca surah Yasin kapanpun dan dimanapun. Iya ko ibaca wenni Juma, engka ga haddesa matteangi? De' gaga. Na makkadami Nabitta, nasuromi mangaji. Idi tentukangi wettunna, silahkan. Tapi tite gare. Engka tau makkada, iya ko engka tau mabbaca Yasin ruti wenni Juma, bid'ah, tamai ranaka. Kega kira-kira makkibua bid'ah? Iya garo tau mabbaca Yasin atau matteangi te mabbaca Yasin? Iya tau matteangi te mabbaca Yasin, apa de' nengka natteangi Nabitta nalena matteangi. Coba kalian mana waige? Kega salah? Salah tau matteangi apa de' nengka natteangi Nabitta nalena matteangi. Coba deh. Baca la ilaha illallah. Pura kena natteangi Nabitta. Nasuro lalomi. Tau kapere 10 tau baca la ilaha illallah, paja kapere. Masa ibaca la ilaha illallah, kapere ki memang? Iko je yasengnge. Na de' nengka nakkeda Nabitta ko nabaca te la ilaha illallah kapere, magi nengka pakapere. Berarti niga bid'ah, makkibua bid'ah. Alena pattentu hukum, makkeda iya tau pigau'nge tama ranaka, na de' nengka nassurongengngi Nabitta, de' to nengka napau. Berarti mana pelaku bid'ah? Tau mangaji ga ko wenni Jumat atau matteangngi tauwe? Tau matteangngi tauwe. Iyana iya, pada makkeda engka tau lao manonto paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, naseng teddeng sibawakku. Makkeda siako siba, kada 10 ka. Makkeda tania sibawamu teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimu miko? Iyana makkokkoe. Alena pasalaki, nalena salah. Tere. Nappa nia maponco bacaku, Pak. Iya ko makkedero pammaulu e, pammeraja e, pabbarasanji e, pabbaca donge e, passikiri, passibawa e, makkoro tama sala-sala jama-jamanna. Na najama maneng je tu gurutta he. Itu kere. Makkeda niga je pe yaccuri, na Nabitta mi yaccuri, na naccuri Nabitta ero to panrita e. Nasaba makkeda Nabitta al ulama warasatul anbiya. Na kega yaseng ulama, de tulle missengi ulama mapaccing e to ngakko de namate. Apa iya bangsanaku iya, Pak, belum tentu madeceng. Aja kama lao gimpe cappa'na. Oke, tapi iya tau panrita manessa mancaji wali, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, manessa mateangenna. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, gurutta Kali Belawa, gurutta Junai Ismail he. Manessa, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, manessa, wali. Coba digare. Iya ko meraja e mauli e bid'ah, na maccanne gurutta maccara mauli lettu Manado, lettu Kendari, iya kene bid'ah de na mungkin mancaji walli. Apa pasti ko salai na jamai maja amatengenna. Tapi magi nancaji walli, berarti anu madeceng. Kan ko miro ita, makkeda tania itu petunjuk, na agamae makkeda, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. De nakkeda siratal nabi, de nakkeda siratallah, de nakkeda siratal malaika, makkeda siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau yalengnge pappedalle. Kega iyaro? Itu yang diikuti, jalannya para ulama yang soleh. Na manessa ro mancaji walli, apa ekene masalah na jama de mungkin mancaji walli. Tatta tasala, tapi magi nancaji walli. Berarti iyaro manessa, acciori ni iyaro na jama. Apa manessa? Tacobani gare bali, iya tosi ro tuli larangengnge te mammaulu makkeda bid'ah tama ranaka. Tasappai gare ulama nengka ga mancaji walli. Nah, iya ko degaga ke meta acciori. Idi meni bawang. Kan makkiro. Itu simpel, Pak. Saya ndak aja na tu mabela. Na makkeda na makkita aja tu matewe kega salama, kega de pernah manessa. Makkiro. Ah, ini penting saya wasiatkan. Kadangkala iya, Pak, iya makkokko apa, pade lo na makkeda engka tau bawai ti lo pasae na balui. Engka tau lalo makkutani kada siaga ellinna manukta. Makkedai, iti, tania manu. Laba iyaro te kasi tau monrina nasa, siaga iti e? Makkedasi manu, tania iti. Lima mi tau makkeda siaga ellinna ititta, mappikir ini terasa iti to ngaje kapang iye. Padahal manessa manu na bawa. Manessa manu na bawa. Makkui carane tau makkokkoe. Napatamani SMS, salah iya, salah iya, salah iya. Nacuci otak e. Setiap malam mengatakan salah, salah, salah. Sehingga namu iyaro tau makkeda salah to ngaje kapang. Ini yang mencuci otak sekarang. Iya na mega he. Jokowi de napaja pauja. Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Engka makkibua status 100% masuk neraka Imam Istiqlal. Makkedaka tau de namaulu makkibua ini. Apa iya nabitta ele-kele lao pasae, engka tau kasiasi okko pasae, Yahudi buta, tau matoa, tuli lao naleng nganre, natimpu ko ele. Maderri nabitta nakacoca jolo anrewe, nappa natimpureng. Iya Yahudi, tapi Yahudi tania selleng. Tapi tau buta. Na iya toge tau buta e banna ca copa kui timpu itu lia to aro napau naseng aja lalo muaddeppiri Muhammad, tau pajana iya tu. Tau buta iya. Nasa aja lalo iyaro bau pasang-pasangeng kombo, apa deje wisseng ko tu niga iko. Iyaro bau pasang-pasangeng ko aja lalo muaddeppiri Muhammad, tau passehere iya tu. Dega tau salama ko sibawa iya tu. Iyanatu tau bawa nu makalelleang, aja lalo muaddeppiri Muhammad. Iyaro nabitta tuli makkeda iya. Nah, nakadoi, tapi tuli natimpu to napanre, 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 napanre. Dan sampai Rasulullah wafat. Kemudian setelah wafat, diketahui sahabat, maka datanglah menggantikan tugasnya Rasulullah. Apa yang terjadi, Pak? Nappai akkatellu natimpu, lai akkatennini limanna. Makkeda, "Niga iko?" "Timpuka, maka cigau'na tennia iyaro biasa panreka." Makkedai, "De, iya nasahi de, tennia iko biasa panre, tennia panreka. Kegi lero to panrenga?" Makkedai, "Mate." We, terri. Nappa makkutanai sahabatna, kala, "Ana wamissengngi makkeda tennia iyaro panreko?" Naseng, "Iyaro panrenga salama iye, natimpuka, wemme'pi iyaro anrewe, nappasi natimpurengnga." Iyana iko naucacu-kacoca mopi natuli engka di musoro. Makkacoca mopa natuli musoronni. Iya, manessa tennia. Iya. Iyanaro naissengngi. Makkeda iyaro timpu engngekko Nabi Muhammad. Mateni. Terri, dari situ dia syahadat. Inilah yang dinampakkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Salah satu bentuk kasih sayang kepada manusia. Dia mencium keningnya Paus Paulus, bukan akidah, tapi itu rahmatan lil alamin. Tapi dicaci maki sedemikian rupa. Karena orang yang mencaci itu tidak paham mana yang disebut rahmatan lil alamin. Akidah tidak boleh digadaikan, tapi rahmat harus tetap disebarkan. Makanya Nabitta itu rahmatan lil alamin, tania rahmatan lil muttaqin, tania rahmatan lil muslimin, tania rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Tania. Apalagi rahmatan lil calekia. Iya, jadi Nabitta rahmatan lil alamin. Itu penting dan saya membela itu. Tidak masalah. Kenapa? Kecuali akidah. Wah, niga missengngi, Pak. Ya kan? Ini Rasulullah, mbai makkeda, kene tuo mopi tau makkibua status e. Kene mite Nabitta timpu iyaro Yahudi makkeda to Nabi Muhammad tama to ranaka. Iya. Karena begitu kan? Karena ketidaktahuan. Itu bahayanya. Nah, yang makkokkoe sembarang, agi-agi napote ko Facebook e. Profesor fikih, profesor di bidang fikih, bidang agama, diprotes oleh tukang batu. Iya, nasaba tukang batu makkibua status. Ah, iya. Makanya hati-hati dengan Facebook, Bu, ya. Bu, hati-hati ki. Maega ladde masalah napubba iya tu HP. Maega ladde. Lakkai mega ninnau tauwe gara-gara HP. Jagai laloi lakkaita, Pak. Bahaya tu makkokkoe. Maega pangalakkai. Iya. Iya. Tajagai, Bu, ah. Iya. Iya tu HP we, iya ko engka masalata, aja tapatama koro. Apa de tu gasa penyelesaian, natambaimi. Mega apa makkunrai cede-cede coddo okko lakkai, natappa makkibua status. Aku menyesal. Iya. Cie. Iya. Tappa makkibua gambar lope-lope pecah. Nappa makkeda, "Ternyata kau begitu, tidak seperti yang dulu lagi." Iya. Iya. Seandainya nasa ku tahu memang tidak bakalan, padahal apa pona. Iya. Iya, nangko ko engka naduda macigau, makkibuani anu, "Sabar, say." Itu. Iya, mana natu makasola. Iya, maka tajagai wilakaita. Iya, memang to aroane makkokkoe masoli. Masoli aganna soliri, nasaba cedde i jumellana. Siddi satu banding tujuh. Engka ko riwayat elo runtu makkeda, de nakama lino narekko de siddi banding 40, engka to makkeda 50. Jadi maga na tantanganna, ko engka ciddi iti lai, nasab 50 iti birang. Maga kira-kira. Maga na bate jagaiwi, makko lebba tu batewe jagaiwi aroanewe. Iya, mala akkali baraka majo kolo-kolo e nappa lokko tauwe. Iya, tajagai lalu lakkaita, tapakanjaki servisna. Aja na tasembarang, de tamabbello, Pak, mega makkunrai makkoa, purai mallakkai de najampangi alena, sisenna janda nappai liwa modena. Janda mani nak gaya, wettunna de najanda, puah, de ga modele. Ga tuli majamuta. Iya. De to gaga koe. Aja mo tersinggung ka, wattungka. Iya, mapperingerang aja. Ala barakkamaki napa makkeda, "We, takka makkoani je," aja. Tajagai wilakaita. Tapakanjakiwi bobona. Apa iya tu oroanewe, de to namarejji ladde i bobo. Iya namelo jokka natolomo mantarai, naisapu-sapu pali-palinna, apalagi ko bau toni sara'na nappai podakkada salamaki deng utajangi rewa, nappa micawa cabberu, 40 ruwaja, de nallupaiki. Itu fitnahnya wanita itu. Iya. Yo poko tuli okko mi anu e, jokkano. Nappai nadapi sigeri, naleppang okko warungnge nangka anak dara tuli micawa cabberu, naseng makanja iya makkunraina baineku e. Niga nonroi sala idi, apa tuli gimpe mi timuta ko mejjokka lakkai e. Kehe. Iya kongkai pole duppai masija. Iya na masija moi duppai lakkai, iya maladde porannu kongkai pole. Aja na isa dinniang kana tuli tomonro mopa ko kamara'e, tuli ma-HP, de gaga. Iya nengka pole tamasija duppaiwi, nappa tasapu pusa'na kongka, tasuroi tudang, nappa tapodakkadaga wakkibuarengngi sayang, kopi, teh atau air putih. Nappa tabau sara'na tapodangi makkeda tatajenni cinampa manyameng pappeneddinna. Namakapoi ga makkunrai na yase pe na wartawangnge kongkai lakkainna, "Keo pole, bola, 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 bola." Awwe, pakkutana paga. Iya. Kanjaki ya. Magi na mega aroane nalabbirangngi ko warkop e, na iya ko bolana. Apa iya ko ki warkop e makkeda, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mau napengka." Iya, mapperingerang aja. Iya. Tania tu malolona makkunraie tania. Apa iya kene malolona makkunraie, Khadijah de namasengareng. 40 taung umuru'na, 25 taung umuru'na Nabitta napobaine. Kallolo campengnga, tapi janda. Khadijah itu dua kali menikah, dua anakna. Anak pertama namanya Hindun, anak kedua juga namanya Hindun. Cuma ciddi maponco sunga, yang keduanya ahli sejarah. Makanya dari dua anaknya, siaga umuru'na? 40 taung umuru'na, 25 taung umuru'na Nabitta. Tapi aga naseng Nabitta, iya ko deni senga Khadijah, de nagaga makkunrai masengar. Tania tu lolona makkunrai na masengara tania. Namo matoa ko makanja memettui ha bobona. Iya. Iya. Lao poda memang ni. Aja takkada malolo ma iya, de nakko. Iya. Iya. Maka maega tu tau makkeda nasedde, tania ji anunna ina makanja memettui ha. Iya, makkuaro. Jadi ini makkunrai taroki passengareng. Aja na cede-cede toli masulapa padi timunna. Itu, iya. Iyanatu nakkeda gurutta, wanita idaman itu tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Madeceng itu, ya. Iya. Anggun di ruang tamu, tapakanjaki pakeatta. Aja na tuli makalelleang. Gesit di dapur, bettuangenna, de noni cangkiri, de noni pennewe na jaji wae pella. Pangkapa tu makkunrai engka tamunna, tuli kiru di baginna lakkainna, de mo pada jokka. Tuli makkuani lakkainna. Bettuangenna lo wakkibua wae pella, gitu liwa. De mo patuli monda. Ha? Makkunrai kunru iya tu. Apa tolangi kong kabaine makkua tu. Iya. Engka makkunrai makkua tu. Gaga, tuli engka mo, tadi tamunna tuli engka mopi tu, tuli sulla matanna. Laoni masarai di. Iya. Kemudian seksi di kasur. Iya, tapake iyaro pakeatta kaminang manipi ko to sibalakkai. Aja na iya ko tollo bottingi nappa iya pita maneng. Aja. Iya, ko sibaki lakkaitta. Maka kanja iya tu, apa itu lakkai iya ko metu itu pakkitanna monro napassunna. Iya tu makkunrai iya ko metu itu parengkalinganna. Isi salah memang. Iya na makanja mo sibaki lakkaita, insya Allah. Iya, aja tamarekka malengi ko engka nillau, mangka to tu bahayana aroanewe. Iya nenre syahwatna tu, error memang to tu otakna. De metto na normal otakna tu ko menre syahwat. Ina tu namanya ditanya meki lo kantor, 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 kantor. Ah, itu masalah nih itu. Nah, kena meki lo galunge, galu, galu, galu. Nah, ini. Iya nangka nillau na de talangi, manrasai. Iya, itu. Oke itu. Tapakanjaki he. Iya. Tapi di bapak-bapak upodatokki, engka tu lasanna makkunraie. Namo genna di balancana, namo engka pakkamajana anakna, namo taleddi arisang, tapi ko degaga saldo nakatenni, de natennang atinna. Makkotia makkunraie. Namo degaga menelli. Aja takkeda de to je ga menelli, de, mesti engka di cash nakatenni. Namo siddi mi juta, nappai tennang atinna. Iya ko engka pakkamajana sikolana anakna, engka balancana, namo genna maneng iya tu. Tapi degaga di saldo nakatenni, degaga di cash nakatenni, de natennang atinna. Makkotia makkunrai. Betul ga? Iya. Makko metti tu makkunrai, iya na degaga, gaga monro. De namatennang, itani gare. Melli penne 10 losi. Appami napake, penne plastik tomi. Mitau ladda ko de nagenna pennena. 10 losi ko lamarina kamaneng asenna Haji anu, Haji anu, Haji anu. Awwe, penne plastik nanrei. Reppai penne plastik natolai Haji Arinso. Deni passu, cere makoto, cere karistal, mappamule makai raja lettu manadie, mappamule mabbintang-bintang yang kamaneng. Tapi cere pennoe mo situ tuli napake. Sebbo iyaro nabawa lao pasae natempele de natolai. Tegere. Makko? Menerri ka tiap makkeda, aga je pe memugorengngi. Ulaweng, apalagi makkunrai makkokkoe ina iya siaro wita tareng. Toko ulaweng mallaleng. Oh, mappamula yase lettu yawa, kemana si sambu-sambu. Aja mo nakko ladaro. Kega ulawenna lettu sikuna sisenna masumba 2.000 rupiah. Makkunrai keddi. Itu gaga koe. Itu gaga. Hah? Aja tapasilapu, tapasilapu ulawetta. Masa gia idi malai. Iya ko mati, mesti baine kedua malai. Maka nyameng. Maka nyameng nyawana. Tappa mallolongeng. Iya. Aja tatari tapasilapu, pasilapu. Tette baine kedua malai. Makkedaki napoji ka lakaiku dega makkoa. Degaga tau mate bainena melo itaro ko bolana tellumpenni. Nappai siwenni nasellemme nakabbogi ko de mulemme. Makkoti makkedaki upoji lakaiku makkotoi di aroanewe, mateki tette kenre melo lao. Namakkiro, mateki kada upoji lakaiku, degaga tau melo monro lakkaina tellumpenni ko bolana ko de pasti siwennimi, lemmai, tarimo tu jolo, ih, lebe tongani bapakna, lebe memenni, makkibuani status, sekian tahun kita bersama, pieh. Sisenna genna siminggu engka tau makkome, "Sabarki, Bu." Nasa, "Iye, terima kasih, ya." Iya, iya. Mammulani gimpe. Mapparingerang aya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit.